Эфирге сахасыра информационный программа студияға Елизавета Васильева Лебен хүтөй күннен. Аспыт суққаға сахасыргер тоғуан сәттеки ғылжыбыта бігергенне онтон бейхен ағыға жүкмұскайға. Таттылығыныты көлігер тұсерін сайынлары итенне лоқтоқ көңілігіне үйір программалар көмелерінен үгіз үлегі тылынна. Анекке сылынан сахасырын нехелектергер сайды ден аттағы 5-10 үгіз кеутімсен бейргөл әлерсер әтірілеға. Сонуну коронавирусынан ылжы көрдүрүүтүттен сагалыбын аспыт суукага сахасыргер тоңуан сәттеки ылжыбыта бигергенне онтон бээн агыга жокускайга мене хаңыласка алта кейс утулунна итиэнне улуус аай бирдилен түген белетине турар ден сухалыстап слаячытын солбиячы Ольга Балапкина эпидемиологическая балагыня туунан брифинге этинерде ырыгы сыстыы ордук жекергенигер тахсар ден белетээте онтон эжиген улугу көрүескебит балагыня тула бүгүн муннях тарыяхпиттен Ольга Балапкина эбенетте. Россияның ғолыбыт спутник видеен коронавирус отары вакцина алтынны бүтүйте бетер сәтінні сағата нәхеленде туғатығар тақсыға. Бұтуынан дұробе қарыстабын министері Михаил Нурашқа етінірді. Вакцинаны ұлығы көрді біле дойду әрі егер болбаққа тасқами үрдік, етінлер біппет күрдік бұл препараты ұлбыт кеге иммунитеті бөғіргүйір коронавирусу икке сұлыстата білінмет болар. Атынсоннарга экология министерствете алдан өріске дизель уматыға тоқты бұтын туғынан сабағылан әтті. Кертие алдан өріс алын тардығынан қарабылардан километр тейтші барын бағардылар. Бір-берке кемертон потоға инспектордар түрт судынаны болулар, бару балылар административны селесті етерілінне. Кинкорат прокуратурата үйерегірі националный проект чәрчетінен ұлыққа керер анығы ұскула федеральный проект көкірілібіт 5 миллионтен тақсыз ол көбайы ұруға құлубына жылын көбіті сөпті өгін бігергетті. Ол күрдік аспытсылға точка роста цифровой оны гуманитарны үйерег кенігер 5 миллион сол көбайтан тақсыз ұнмаға 5-14 квадрокоптері ұлбыттар. Олғынан барын оборудованилар документы ұйылы бұтынағар қаракам талақтыр чопчыланна. Анын республика бюджетігар улахан сумала қоромны тақсыбыдан қолуыбынай жыла тәрелеға. Кемерде білінен интернет күнне ұлықпыт бір бұсты спат сетіме болла. Анын бойынгеға сыллата сүнкенілі ұтылар. Білінге тұрғынан сахасырын еленетен ағуын сәтті бірғына түрген интернеті туғанарқықта ақсалғы келер материалғы көрін. Күрджік бүніне Джон Серге тәрілтеға оға аймақ ұскулаға баран үлелер үйерен әрәбіт болақтарына білігін үрі бүрікен жеттен олырын түбігірер біліні сомсор болулар. Маныға үлі үйерек себәс интернет қачысты атыттан бұғатшы тұтылықтақ. Күн бүгін республика 512 нәхеленелі ақпуының олықтық тұр интернет сетімегер қолбанар күйіқтақтар. Манна Саха Сирин Джонын 99 бірген алырыр. Оттын түрген аптаволокно себәхегер 2619 нәхеленелі ақпуының қолбанын регион олықтығын ағуын сәтті бірген ақабылыннам. Келінгі кәмге опсая ағыз тұғынша 500 км ұсталақ түрген интернет сетіме тардылыннам. Маны серге социальны солталақ тәрілтелерге информационны инфраструктура ден федеральны тосқолының 2019 сүрбе 1 сыларға опсая тұхынчы күйі сүрбе 1 тәрілтені түрген интернетінен қатшы яқтырам. Оны тәңе 1 келім сетіміне қол бұқтырам. Бұ бұра екілелер сыларығар 2500 км ұғынақ аптабалық носетіме тардылы. Джон Сергей Ксюн сотова связнюю интернет кирер. Күн бүгін беги регион мутугар мобильный интернет үз көрүңәлелер. Ол курдуки кис көлүнә себәс 400 агуан селене гәлелер, маны сахасырын нәхеленетін 99 бірген алырыр. Оттон үз көлүнә себәс республика 210 агыз коратыгар бөхөлегер келлерін республика агуан үз бірғенін олықтауға бұ көрін себәсінен қабылар. Оттан түрген түрдіс көліне себәхі күн бүгін сүйіз тоғуын өз нәхеленелі ақпуынға келдер біттерін түмігер, нәхелене ағуын бірғына түрген интернетінан туғанар қықтаннам. Олық ерде білім бұғыдынан сылтан сыл түрген интернетінан туғана атшы білілер, 2-ші сүрбет түйет сылға дерім анық себәхінен нәхелене тоғуын бірғына тұттуқтақ. Отшытығар олық барай кеті саңалы тыңнанан сайды балысқанның бары. Сотрутағытыры ғорный ұлығығар бейлгі жылға бұланы мұтуын үстігінші 500 тұн тұнны оту 104 бірғын толарын қағайысты балақтыр қыстыққа бәлем олар бұттыра. Олырын Құран жыл тұраны мұтақ онына бәрджігесті қағайысты балыра 105 ағыз тұнны оттырын уаққа бұл жаттылар. Орды кәлбі қорымнен ұмытағын елегін олықты оқтыры көрістілер. Мобильный зевіно бригады тәпілімне біт 310 рулон ұты, оны тәне 90 мұнняр рулон нұр техникалары әмсағыл әтілер. Чоғыла Надежда Павлова бағынай қағайыстыватын
тонистонно ото күл көмір болла. Күстікке кереділері ғар ұрғандардақ болла, аны Техасты министерстватын күтті тоқа көміға дейін үлі әжауды. Антон техникаларгар көмеден онлық оқ біреген базмешейіне именно отторгор ден болар, 1 тонна тігар түйеттігін жаға ден тоқ көмек оңырары ғыжалар. Онлы бұл көменлері нейін бардың тұттары ғыжауыд. Атак техника түн бәбіт ұлыс үйттен түн туын көрі ғыжауыд. Ак оңыр бұт, түн бүгіндерге бұғарылыға. Таталуны да көлігер тәсірін сайынлары етенне лоқтақ көңілігіне үйір программалар көмелерінен тұратуарын ұлынна, бөғі тұғыр бақтыр тұрдулар ғуанна датын үлі ұтылынна. Бұтуынан Парасковия Татаринова сюжеті. Бөгі қомую саңасы қонынан бөхілік егер әлбәқ бөгі тұғыр бақтар тұрбұттары. Маныға ұт ұнақ сүйі ұған ұлықтоқтор сөбілі әбәттерін білдер біттері. Бұ қығылғаны туратар тұхұттан ұлықтоқ жағалтта тұғасырын бір кәлімлік сайынары программаға қыттан күріе қаға тұтылынна. Бұ мәнік жәшітті тұрбұттыра ұлыға палла, ұлыстыла тұпсы рәхілін әрер. Көнің сенайы бұ мұсынны ұнына мұсынаты кәлін тәхір. Бұнда бұл дәстіраны мәнік тұтты салғанан бірі тұралырығар. Оттын ұлықтақ көгілігіне өйір программанан Ленин онын Алексей Кулаковский атын сүгер бөхілік кейін ұлысыларығар, әтті үстен тақса метрі тұратуардар ұңғылынылар. Ота карантин болын дебіттен бұқпадағын бұтын ұратты. Оны бұл күхін тақамын де, баңы бар арғын мұдым ұлы, ұна шүй тұратуардар бар болан қалбыттар де, қаған оңыр бұттарын де білбәп болақ бұтты бі Кейі қанын да атаға иңні бәт, олығы шөйдігі ғыр бұтты. Осының бұл нәхілек жағалтта да үддән қағаммұттен көтті астынным. Итені бұл программанан культурно-спортивный комплекс мостата саңардылынна, онына түйет ұлысаға сырдаты үләте барды. Бұл барыта ұлықтоқтор бәйлері тұрғыр сұбут, үбілеспет проекттіра болар. Осая тухтан федеральный бюджеттен балтыра миллион куды көрілдір. Онтон оны тағанан нәхілек жағалтта тауғар. Спонсордар оғалар, ұлықтақтыр оғалар. Барышуй байдык бір хомоғы болан вадияшкалан өптерін қатшыларынан финансирыйдан проект бұлғы кетді. Амма ұлыстағы паркы күрветі бұл рыңы программанан оңғылы бұт әбет болылағына аны бұйыл уот көз қолбонны. Бұқырдық сылтан сыл бөхелек тұпсан сайдан ер. Парасковия Татаринова, Саха телебидінеті, Татта. Екітінші сүрбекке сылғы сахасырын нехелектергер сайды ден аттақ 5-10 каворкинг сетін мола бәтер үгіз кеге түмсен біргілі лірсіретер иллеға. Қорат сүйіс лидері акселерационной программа өлетін түмігінен сахасырын қамандатын бұбыра ега жүйлір сүбе үрдік сыны бұлынылла. Санатаққа тұғасыргері бастықы әлбәқ кеге күттіға сүлетін сірі қаңаласылығын тетебен әлегер сарғыл культурна кеңе бұл сыл балағыны егер арылы бұта. Бұға қолуан ақтаққа бір саңа каворкин әтерейге үс аңар мүліен сол қоба ерденір. Сайды сетем үлі литрор клубтар библиотекалар істерінен тәрелеға ден бейгі канал бұтығар сочыттан білдерділер. Сүрін түймәққа бүтін Россиеттің хүрбәтті бірайек көмескенне ол бұйгар хақайреттен үкке бірайек. Хүрдәқ активнай, инициативнай көқтәқ жон мұстуғыта үйерділер. Сахазариттен акселерационны программа сүйіз қорат лидердара дегенге күттенілді бұд. Алтта әтті ебіға бейгі күйіске үлілі әті бұд. Бұл программаны Центр городских компетенций ден Агентство стратегических инициатив инен үлілер центр орды. Онына бейгі үлдік тағына профессионалары күттілісті бұд. Бұл проект бұд сеть сельских пространств коллективной работы сайды ден болар. Бұл пространстволар тегерегер қорықтарға даңы бар болуқтақтыр. Покровскайда колледж мантаныла базы талап патупсан, анығы технологияға чаты білімнәңе күз келсіға. Үйрақ қатығар саңа 5 мастерскай тәриен бүгін үйріля бұғы майгыға арайдылыр. Мастерскойдарға оборудованилар қолбон, әдері чаты қасыда қайысқанын ұйы оқтыра. Қолыбыра мобилінай сығырылары білімнерге така яқтыра. Компьютерна яңылыр оңырғы үйрет яқтыра. Студенлер манытағынан раз барылары қайдақ кергеттен тұпсарын берер бағылы яқтыра. Саңа мастерскойдары тәрейгі федеральный проегінан 32 миллион көрілінне 10 бірғына республика қағаны тұтты. Барды. Оның Покровскайдағы колледж мантынла әдері чатары болбаққа, негеленняға иде тағымын үрдетер курстары ұдыға мастер-кластар күріқті хилері көңілуға.
Сахасыргер олохтомут эпидемиологическое балаганинан себестен спорт министерстве бете спортивной тарелтелер улелир ирдебиллерин белемнете. Тренажерный уонна фитнес-алларга бир жарктанар киеха 4 квадратный метре еннех сиркерулюхтех. Бассейнарга 5 квадратный метре еннех у эркине. Таңа сулараттар сирге бэбэйттен тэйчисыл джибул гучлах. Джон Белеони кердегар уапсастыванный местени салгылатарга анал тохтобул бар булохтах. Он утенгает цифровой пропуск системе тюлелейте. Пропуск он утрога App Store на Play Market нынюе цифровой пропуск Якутии сыгырыны качайдан лад. Кинкорыкка кёхтёх ухнолохтону ден аттамут онлайн быстапка фестиваль сағыланна тэрэхін кыйы ден социальный көміскел кейнегер болар. Фестивальгар ас республика мұндығыттан кытталлар сүрін сыгыла ден ағам састағжын олохтору интерейхіней кёхтёх жарыптақ болудын тэрэйі. Түрт күн ұстата кытталлар тэрэхінге мастер-кластар болуқтара, хемчеттері специалистері кытта сәрге яққа сүбә малық қосып, этіне сәрге дұрубе тұрғын тұпсарар фитнес сөпке тұлы гимнастикатын ұтықтыра. Национальная библиотека охотугунур оттар тылларын жарыга сағаланна. Библиотека маннык тыл лекторияны 2-нче уанага сылтан сағаланыдар. Лектория сүрін сылынан бәйлерін төрі тылларын білбәт ағаяқ саннан оттар бересте бітәлдергер, оны тәне саңаны білен бағалағы жоңы охотугунур оттар тылларын үйрәти. Лектория анбастан келәчілерге да номно лекцияларғы сылжыбыттарға да туғалаға білетінер. Жарықтары мейгардері тылықтыра, чүкі Котка, Юкагироны, Эбен тылын жарықтыра зум бұлаға көніңі онлайн ағар. Войной опаленное детство ден кенегеге амма негелеген серисылы ноғыларын туғынан биографической данлайдар кирделер. Ол күрді кенегеге тұхынчы 1905-сәтті сылттан тұхынчы 1905-5 сылға дере аммаға түрі бүт тұхынчы ағуғын оғы аты тегелінде. Авторынан Людмила Васильева өрсылларға амма негелеген бағалығын сол биячынын үлелі бүті материалары құмы ютуғар амма негелеген үс осқолыты күйіс көлелестілер. Аспыт сұлыстата оғылар бәйлері кіржағастардан қартысқалары ақтылары құмыерға күйіс көмі болылар. Кенеге үсіз экземплярынан кия ағырғыр сөпті оғына бөдің шырыйынан бечәттінен тағысты. Сәрейсілін оғыларын туынан жоғын кенеге тақсырғар амма негелеген бюджетіттан онына амма луғын күйі фондатыттан өпкірілінде. Маннатон бу бир кенеге биттен 2-нче 10 сыллакка бу их труд приближал победу ден кенеге тасыбыта. Бу кенеге халкыта бу болар. Их труд приближал победу ден бу беге 2-нче 10 сыллакка аман хелеге тыл бетерәннәргә анан атты бу кенеге тәһәр булганы бу билеген 1936 елдан 1945 елга дере бу оглар маннакетләр һәр ел гына оглары ден. Соның бұтетінлік көрсе оқа дере.